Allah şükür yallah ne bekliysen. Hayrettin minibüse kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi siz işinize, evinize toplu taşıma araçlarıyla gidiyorsunuz değil mi? Hani minibüs, otobüs falan. Şimdi minibüse bindiniz diyelim. Gaz çıkardınız diyelim. Yani çıkarmadınız da insanlar size gaz çıkarmışsın gibi davranıyor diyelim. Ne yaparsınız? Hayrettin minibüste başlıyor. Hepsini oradan geçiyorum. Beyefendi, hiç oturuşunuza, mavi boncuk gözlerinize yakışıyor mu bu osurum? Ne alakası var ya? Ne diyorsun sen? Yani affedersiniz ama... Yani Ben ne bileyim ben. burnum gitti beyefendi ya. Ben ne bileyim kardeşim ama manyak. Kokuyu alıyor musunuz kokuyu? Hayır benden mi kaynaklanıyor yani? Ama yani buradan geliyor gibi hissettim Hayır, ben. hayır. Oh. Allah Ama yani Allah. yüzüme, yani şu anda ben de konuşurken de Ya manyak mısın kardeşim sen? aşağıdan gidiyor. Bak bak. Yok. Yani beyefendi, Senden geliyor ya, affedersem bırak artık ya, bunun ya. çıktığı nokta budur. Abi aç bakayım gel bakalım gel. Ya. Gel bakayım hangisinden geliyor gel bakayım. Sen çık bakalım gel. Tamam bakalım bakalım. Gel bakalım gel. Bağır. Oturun beyefendi siz. Sen de otur ben de. Tamam ben de oturayım bakalım. Bakalım. Manyak mısın ya neysin ya? Abi koklayın o zaman. Tamam gel bak. Ya burası affedersiniz ama yani foseptik çukuru gibi koktu ya. Buyurun beyefendi. Buyurun siz oturun, dibe oturun Otur siz. sen otur tamam. Siz dibe oturun. Kim otur bu otur. Allah'ım ya. Vay. 2 saatten beri şey yapıyorsun bir de bak atarım seni arabaya aşağı. Oturun abi oturun ya. Ya bir de sen otur ya. Oturun ya oturun ya. Yani bir de şey yapma. Affedersiniz ama yani ben Yapma sus. hayatımda gaz çıkarmadım ya. Atarım seni arabadan aşağı. Hayır yapıyorum. Abi yemin olsun arkadan geliyor ya. Bırakın Allah aşkına ya. Oy. Arkadaş sen de bir şey arkadaş. Beyefendi kusura bakmayın ama iftirayı bana atıyorsunuz ya. Ya şeyden geliyor sen tarafından geliyor ya. Ne alakası var Allah aşkına ya? Ben adamın yanına oturdum. Tamam ben ne bileyim yani arkadaşım o zaman kalkalım bakalım o zaman nedir ya. Ya alkol de var alkol kokusu da var yani. Kokla o zaman. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bulduk mu kokusu? Aa, Ne biliyor ya. Kokla. biz arkaya doğru gidelim. Ne bileyim yani. Biz arkaya doğru gidelim. Gelin arkaya doğru gidelim. Biz arkaya Böyle bir doğru. şey olsa insan iner değil mi yani? Tabii canım. Tartışıyoruz yani. Tabii. Koklayalım bakalım hadi. Yok abi. Abi sen öne doğru geç abi. Sen önde otur. Sen öne doğru otur abi. Sen öne doğru otur abi. Arkaya gelin arkaya. Sırayla bakalım abi. Gel ablacığım arkaya. Ha buyur. Vay anasını Buyur. ya. Abi senden geldi. Yok ya benden geldim. Kokla o zaman. Abi Hadi senden... Şimdi abi. kokla o zaman. Bakayım bir saniye. Eyle koklayacağım abi. Ya hayret bir şey ya kokla. Bir koklayayım. Kokla. Vay. Ya Öf. kokla olur mu öyle bir şey Vallahi ya? koktu abi. Pantolona sinmiş. Arkadan geldi. Kur'an şemsen arkadan geldi ya. Vay abi. Abi pantolona sinmiş. Ya Bir saniye abi dur. ya, öyle bir şey mi olur? Bir saniye koklayayım ben. Bir saniye getir Ya abi. koktu arkadaşım dövürüm seni bak ha bak yalçılık yapma. Terbiyesizlik yapma. Başkası koksusun beni yalan konuşma. Kokla bak kokla. Kokla. La kokla la. Kokla. Senden geliyor abi ya. Ya öyle bir şey olmaz ya. Vallahi böyle bir şey yok ya ben kendim şey oldum ya. Abi. Ya Doğaldır pantolonu ya. çıkaracağım şimdiki ya. Oha. Abi ne yapıyorsun sen ya? Bak karakola gidelim böyle bir şey mi olur ya? Siz ne Gidelim diyorsunuz abi. ya? Test mi yaptık? Karın önce böyle test yaptılar ne demek ya? Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey mi var ya? Hayır ben tamam buradan tam buradan. Hayır böyle bir şey olmaz ya. Hayır ama orada oturuyor oradan geliyor. Buraya oturuyor böyle. Böyle duracağım ya ben. Başka bir şey söyleyeyim. Yok arkadaşım ya bir şey diyeyim böyle bir şey. Abi otur şuraya otur abi buraya otur ya. Ya bırak. Abi anlayacağız kimin osurduğunu anlayacağız ya. Lan seni bana döverim ha. Kimin osurduğunu anlayacağız. Döverim lan seni. Kimin osurduğunu anlayacağız abi. Boş ver abi. Bırak. İki saatten beri şey yapma. Vururum kırarım lan ağzını senin ha. Otur abi. Ulan doğru konuşsana. Bak. Yok abi. Buyur kardeşim. Abi. Sana ufak bir şey yaptık. Eyvah.